Udah mati kali, Bos. Nafasnya kan pendek banget. Yuk kita samperin yuk, Bos. Mau ngapain lu, ntar kita disangka temennya baru tahu lu. Kan kita emang temennya. Ya jangan sampai ketahuan kali, blekok. Ampun. Sekarang gini, lu lihat tuh. Kan ada dua cewek lifeguard tuh. Ya, lu ke sono, lu sekep salah satu. Ya. Lu ambil pakaiannya, lu nyamar jadi lifeguard. Markas dulu, Bos. Mengkayaknya kalau si Bobby ngomong dengerin. Yeah, Bos gimana gua mau denger orang bos yang nelpon, gua kagak denger lah. Iya ya. Yeah. Si Bobby dapat mangsa baru. Sekarang diikat di markas. Tuh, makanya kita berangkat ke markas. Yeah. Mana, Bos? Katanya Aki di sini. Tahu Bobby bilang tadi ditutupin kardus. Kardus. Lah, jangan-jangan ini lagi. Ini kali ini. Loh. Empak. Udin? Iya, Pak. Ya ampun, si Bobby buset dah, sembarangan banget ya. Kalau kenal? Lah, Bos. Waduh, kalau gitu lo tahu dong nomor telepon bibi lo. Gak tahu orang gue sering telepon-teleponan. Nah, kalau gitu sekarang juga lo telepon bibi lo, lo minta tebusan. Aduh, jangan dong, Bos. Masa bibi gue sendiri gue peras, nggak tega kali, Bos. Oh. Bobby, Bobby. 3 tahun ngikut gua kagak pernah ada hasilnya. Nyusahin mulu. Bos, bagi duit dong. Barang. Kalau ongkos, Bos, bakal nganterin Udin balik nih. Tuh kan, yang ada repot doang. Ya elah, Bos, kurang, Bos. Jauh, Bos. Ditondet, Bos. Tambahin apa? Makasih ya, Bos, ya. Ayo, Udin, balik. Mami? Ih, Papi ngapain sih nih? Ganti baju mau berenang. Terus, Mami ngapain di sini? Ya sama, Mami juga ganti baju mau. Terus yang jagain Raka siapa? Tenang aja, udah ada Mbak Suster yang jagain. Jangan, salah satu dari kita harus ada yang jagain. Mami deh. Ya Papi dong. Mami deh. Sweet deh. Yang kalah jagain Raka. Gimana? Ayo. Menang. Berarti Papi jagain Raka. Udah Papi. Udah. Loh, kamu kok sendirian di sini? Mbak susternya mana? Sus! Sus! Iya, Pak. Waduh, kamu malah enak-enakan berenang sendiri. Raka, kamu tinggal sendirian di sini. Gimana sih? Raka kan masih kecil. Ini kan kolam renang dewasa. Nanti kalau Raka tenggelam gimana? Raka ngerti nggak sih? Wah, udah. Kamu cepet jagain Raka. Keluar, keluar. Sekarang lihat ya, target kita ya. Tuh. Mumpung kagak dijagain emak bapaknya ya. Cuman dijagain babysitternya doang. Nah, sekarang lu Bob. Lu pura-pura jadi pengunjung deh, ya. Pakai pakaian berenang. Nah, terus? Lu culik tuh anak. Sekarang. Siap, Bos. Oke. Bos, maaf nih, Bos. Saya kan nggak bisa berenang. Timbang pakai baju berenang aja lu kagak bisa. Gimana sih? Lu tuh kagak berenang, cuman pakai baju berenang, pura-pura berenang, pura-pura mau berenang gitu. Yang penting nyuliknya. Oh. Lagian satu lagi lu jangan siap-siap begini. Kenapa? Kayak polisi nakutin lu. Makanya. Bener nih pura-pura. Iya. Anak bos saya. Kamu siapa? Kata bos saya pengunjung di sini. jalan sendiri? Mamanya mana? Ih, lucu deh kamu. Boleh gendong ya? Mau dibawa kemana? Asal gendong-gendong aja. Ayo, ayo. Ayo. Satu, dua. Tadi tuh tas yang isinya sabun lu mana ya? Kalau nggak salah tadi di sini. Itu. Oh. Iya, ini mau bilas ya. Tampilan aman. Boleh ya digendong? Jangan. Boleh. Jangan. Boleh. Jangan. Boleh. Boleh. Mau ngapain? Mau ngapain? Bapak, saya mau berenang. Hah? Dia nyempur lagi. Ini kan dia nggak bisa berenang, Bos. Ya makanya. Aduh, kehilangan anak buah tuh deh nih kayaknya. Cepat. Ayo. Gimana rasanya, Mas? Sudah baik kan? Rasanya mau mati. Boleh saya memohon sesuatu? Mohon apa, Mas? Ambulan dong. Ambulan. Ujung musik. Lu kenapa di sini? Lu tadi di sono perasaan. Iya, Bos. Waduh, siapa yang gue lihat? Lu lihat tuh si Idan. Wah, jangan-jangan dia udah mati kali, Bos. Nafasnya kan pendek banget. Yuk kita samperin yuk, Bos. Mau ngapain lu? Ntar kita disangka temennya baru tahu lu. Kan kita emang temennya. Ya jangan sampai ketahuan kali, blekok. Ampun. Sekarang gini, lu lihat tuh. Kan ada dua cewek lifeguard tuh. Lu ke sono, lu sekep salah satu. Ya. Lu ambil pakaiannya, lu nyamar jadi lifeguard. Nah, kalau udah jadi lifeguard, lu culik tuh anak. Tar dulu nih, Bos. Yang namanya lifeguard itu kan kerjanya nyelamatin orang nih, Bos. Masa gua nyulik orang, Bos? Kagak pantes lah. Ya elah, lu nyulik mah nyulik aja. Nah, buruan. Siap, Bos. Jangan lebay lu. Elah sih, Bos. Kagak pernah lihat Spider-Man sih. Ah. Penjahat di film-film juga nggak begitu-begitu amat. Yang begitu lu ntar ada anjing ditomplok lo baru tahu. Ini jalan. Punya anak buah dua kagak ada yang bener. Kalau bukan keponakan sendiri, udah gue pecat dari kapan. Ganti. Iya nih, tadi ada yang ngajak tukeran. Bagus ini lagi, ya nggak? Terus seragam kamu mana? Alah, tenang aja. Ntar juga si bos ngasih lagi. Oke deh. Bos, gimana penampilan gue? Udah cocok belum? Rob, lu kayak yang beneran aja lu. Gua sampai kagak kenalin lu. Beneran. Lu pu apa? Ya, si bos lebay amat sih. Iya, Bos. Ini cuma puang. Nah, sekarang apa nih yang harus gue lakuin nih, Bos? Ini gini ya. Pertama-tama yang harus lo lakuin. Ya, Mbak, buruan, Mbak, cepet, Mbak. Iya, Mbak, buruan, Mbak. Ayo, Mbak. Mbak, buruan, Mbak. Tolong, Mbak. Iya, Mbak, buruan, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak, tolongin, Mbak. Gak bisa, gue gak bisa. Bos, Dia pura-pura doang.